Anya ti maaramidan iti naimposwan nga panagkararag. Second Chronicles chapter 7 verse 14. No agkararag da kanya ken nagbabawi da katalikodan da ti dakes nga aramid da, ipangag ko ida iti langit, pakawanek dagiti basbasol da ket parang ayak manen ti dagada, kuna ni Yahweh. Matthew chapter 6 verse 6. Ngem no agkararag ka, sumrek ka iti kwartom, irikap mo ti ridaw, sa kaagkararag ken ni amam adi makita. Ket isu a makakita ken ka nga agkararag iti nalimed, gungunaan na kanto. Matthew chapter 18 verse 19 to 20. Agdapay ibaga kada kayo, no pagnumuan ti duwa kada kayo dito'y daga ti anyaman adawaten niyo, itedto kada kayo ni amak sa dilangit. Tano sa dinno ti ayan ti duwa wenno tallo nga aguumong gapo itinagan ko addaak kadakwada sa jay. John chapter 14 verse 13 to 14. Aramidek to ti anyaman adawaten niyo itinagan ko. Tapno maitanok ti ama babaen iti anak. Anyaman adawaten niyo itinagan ko, aramidek to kuna ni Jesus. Mark chapter 11 verse 22 to 24. Insungbat ni Jesus kadakwada, laglagipen yu daytoy, no adda pamati yu iti Dios, mabalin yu ako na iti daytoy abantay. Umalis ka ditoy ket tumpuak ka ije baybay. No saan kayo lakit nga agduadwa, ngampatian nyo amatong palto ti kunayo, maaramid to kada kayo. Gapo iti daytoy ibagak kada kayo. Tunggal agkararag kayo, kat adda dawaten niyo, patian niyo anaawat yon, kat maitid to ti anyaman adawaten niyo. James chapter 5 verse 16. Ngarod, ipudnoyo dagiti basbasol yu iti tumunggal maysa. Ikararagan yo ti tunggal maysa, tapno maagasan kayto. Adda nabilag a panakabalin a parnuayan ti kararag tinalinteg a tao. Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Awan kuma ti pakadanagan yo, ngem tunggal agkararag kayo iti Dios ket agdawat kayo. Diyo liplipatan ti agyaman ken kuana. Aywanan na kayto ti talna ti Dios adi matukod a panunuten ti tao. Tapno natalged dagiti puso ken panunotyo iti panakikaysayo ken ni Kristo Jesus. Ephesians chapter 6 verse 18. Agkararag kayo bayat ti panangaramidyo kadagitoy, ket iti panagkararagyo dawaten niyo at tulungan na kayo ti Dios. Anyaman nga aramidan niyo, agkararag kayo kas idalan ti Espiritu. Gapo iti daytoy, agsalukag kayo ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdawatan niyo dagiti amin at tao ti Dios.
John chapter 15 verse 7. No agtaeng kayo kanya, kat agtaeng dagiti sao kada kayo. Dawaten yo ti anyaman akayat yo, kat maited to kada kayo, kinunan Jesus. 1 John chapter 5 verse 14 to 15. Di tayo bumdeng nga umasidag iti Dios, agsipod taammo tayo nga ited na ti anyaman adawatan tayo, no laket mayan nurot iti pagayatan na. Ket no ammo tayo, adenggen na tayo iti anyaman adawatan tayo, ammo tayo met, nga awaten tayo ti anyaman adawaten tayo kenkuana. 1 John chapter 3 verse 22. Ikkan na tayo iti anyaman adawaten tayo. Agsipod tatungpalan tayo dagiti bilbilin na, ken aramiden tayo ti pakaragsakan na. James chapter 1 verse 5 to 6. Ngem no agkurang ti siya sinuman kada kayo ti kinasirip, agkararag kuma iti Dios kat maikanto. Ngamin, managparabor ti Dios kan si aayat amang ted kadagiti amin at tao. Ngem no agkararag kayo, nasken amamati kayo kat di kay agduadwa. Ti siya sinuman nga agduadawa, mayarig iti alon ti taaw, aya alla ti angin. Jeremiah chapter 29 verse 12 to 13. Umawag kayto kanya, agkararag kayto, kat sungbatan kayto. Sapulan dakto, kat masarakan dakto. Agsipod tabirukan dakto iti amin a pusoyo. Romans chapter 8 verse 26. Kastamet nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Taditay ammo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo, ti mangidawdawat kada tayo iti Dios, kadagiti asog a di kabaulan nga ibalikas. Matthew chapter 7 verse 7 to 11. Agdawat kayo ket maikang kayto. Agsapul kayo, kat makabirok kayto. Agtuktuk kayo, kat mailukatto ti ruangan kada kayo. Tati amin nga agdawat maikan, ti agsapul makabirok, ti agtuktuk mailukatto, kenkuana ti ruangan. Siya sino kada kayo nga amma ti mangted iti bato iti anak na no dumawat iti tinapay. Wenno ikan na ayat ti uleg no dumawat iti ikan? No da kayo idinto adakes kayo. Ammuyo ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo. Dinto ket ad-addan ti panangted ni amayo sa dilangit iti naimbag kadagiti agdawat kenkuana. Philippians chapter 4 verse 6. Awan kuma ti pakadanagan yo. Ngem tunggal agkararag kayo iti Dios ket agdawat kayo. Diyo liplipatan ti agyaman kenkuana. Matthew chapter 21 verse 22. No adda pamatiyo, awatan yun to ti anyaman, adawatan yo iti kararagyo.
Hebrews chapter 4 verse 16. Di tayo kumangarod bumdeng nga umasidag iti trono ti Diyos apag taudan ti parabor. Sadyay magunod tayo ti panangaasi iti Diyos kat masarakan tayo ti parabor at tumulong to kada tayo iti tiyempo akasapulan tayo. Matthew chapter 6 verse 7 to 8. No agkararag kayo, diyo ulit-ulitin dagiti awan serserbina asasao. Kas kadagiti pagano, amang ipagarop, ama ipangagda, gapo kadagiti atidog akararagda. Diyo tuladan ida, paamon ni amayo dagiti kasapulan nyo, sakbay nga agdawat kayo kenkwana. James chapter 5 verse 14 to 15. Adda kadi masakit kada kayo, paayaban na kuma dagiti panglakayen ti iglesia. Tapno ikararagan ken sapsapwanda iti lana itinagan ti Apo. No mamati dagiti panglakayen nga ipangag ti Diyos ti kararagda, umimbag to ti masakit, pasalon aten to ti Apo, kat pakawanan ng tupay dagiti basol na. Psalm chapter 145 verse 18 to 20. Asideg ti Apo kadagiti amin nga umawag kenkwana. Wen kadagiti napudno nga agdawat iti tulong na. Ited na ti kasapulan dagiti agraem kenkwana. Denggen na ti asugda kat isalakan na ida. Salakniban na dagiti amin nga agayat kenkwana. Ngam dagiti amin ama nagdakdakes dadailan na. Psalm chapter 55 verse 22. Ikamang mo dagiti parikot mo iti Apo, kat ikaluyan na kanto, di na ipalubos a maparmek tinaimbag at tao. John chapter 9 verse 31. Ammo tayo asaan nga ipangag ti Dios dagiti managbaso. Ngam ipangag na dagiti tattao nga agdayaw kenkwana ken nagaramid iti pagayatan na. Amen.